Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa Nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu dah amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil azim, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin. Alhamdulillah, kita panjatkan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana mengumpulkan kita di tempat mulia ini. Mudah-mudahan perkumpulan kita ada manfaat dan barakatnya. Salawat dan salam kita aturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat beliau, zuriat beliau, pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin hadirat keluarga rahimakumullah. Sambungan pengajian kita yaitu kita masih membahas tentang sunat-sunat yang ada di dalam berwudu, yang mana disebutkan dalam kitab sini yaitu sunat-sunatnya yaitu ada 10 macam, yaitu dengan mengucap bismillah, membasuh tangan, memasukkan sebelum memasukkan banyu ke cuntang atau gayung, dan baku kumur, dan memasukkan banyu ke hidung. Mbahnya menyapu seluruh kepala dan menyapu seluruh telinga, zahir dan batin. Mbahnya menyelat-nyelati jari-jari dan kaki-kaki. Nah, maka masuk kita kepada pembahasan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharain amin. Wa dzakara al-musannifu sunniyata taslisil udwi wal maghsuli wal mamsuhi fi qaul, yaitu telah menyebutkan oleh musannif akan kesunatan maniga kali anggota yang dibasuh. Jadi sunat nang maniga kali ini yaitu anggota yang dibasuh, bukan perkataan. Di mana perkataan seperti bismillah kan kada sunat maniga kali. Nah, kada sunat. Atau kada sunat juga yaitu dengan membaca doa anggota. Itu kada sunat maniga kali. Tapi basuhannya aja nang sunat. Jadi menkawa kita perkara sunnah ini jangan sampai kita tinggalkan. Sedikit apapun sunnah itu pasti ada nilai ganjarannya di sisi Allah. Hendak nang banyak kita kada kawa, nang sedikit barang ya kah. Mudah-mudahan dengan barakat manggawi sunnah tunggal di kita kaina kawa manggawi sunnah nang tak banyak ya kala, atau kada kawa jua sebagaimana orang kampung tunggal dikitan ya kaina banyak aja ya kah. Jadi sunnah membasuh 3 kali anggota, makruh balabih
apabila yakin. Kita yakin sudah bahwasanya membasuh sudah 3 kali, maka makruh hukumnya melebihi. Nah itu. Berarti ini supaya pas ya kah? Dengan yakin 3. Makruh apalagi? Yaitu kurang daripada 3. 2. Sudah wajib. Wajib itu 1. Nah imbahnya keman 2i, maka itu hukum makruh apabila ada meninggal. Apa biqaulihi pada perkataan musannif? Apa ujar Sidin? Wat taharatu salasan. Bermula bersuci itu yaitu 3 kali. Karena ada disebutakan hakadza al-wudu. Inilah tata cara berwudu. Berarti 3 kali itulah tata cara berwudu. Faman zada ala hadza aw naqasa faqad asaa wa zalama. Adapun orang yang menambahi atau melebihi atas 3 ini atas ini atau mengurangi atas ini yakni 2, faqad asaa wa zalam, maka sungguh jahat dan zalim orang yang mengurangi atau melebihi. Makanya derajat tadi ulun sampaikan bahwasanya bila kurang atau lebih itu hukumnya makruh. Tetapi ada juga disebutkan wa amma wudu'uhu sallallahu alaihi wasallam marratan wa marratain fa inna makana li bayanil jawazi wa mahalul qarahati az-ziyadatu fi ghairil musabbali wa nahwihi wa amma fihi fa haramun. Adapun wudunya Nabi sallallahu alaihi wasallam sakali ada, berarti Nabi terkadang menggawi membasuh muha sakali tapi liput. Nah ya kak, liput. Amun kada liput belum sah, ya kak, belum sah. Makanya kita hati-hati banget ketika imbah bangun guring. Tahi mata tuh kita jaga bujur-bujur. Maksudnya dibuangi bujur-bujur tahi mata. Dan juga Nabi yaitu Sidin marrataini 2 kali. Kenapa jadi kayak itu? Fa inna makana, maka hanya saja ada ian Nabi kayak itu tadi li bayanil jawazi, untuk menjelaskan kebolehan. Maksudnya sahaja sembahyang apa wudunya nang kayak itu bukan kada sah ya kah? Nah kan menjelaskan. Adapun jar di sini disebutakan wa mahalul karahati, bermula tempat makruh. Nah makruh nih ada nang makruh apa az-ziyadatu, yaitu malabihi. Melebih kah? Alfi ghairil musabbali, pada banyu nang kada disediakan. Maksud banyu nang disediakan ini yaitu banyu nang dikhususkan untuk berwudu secara umum. Semisal banyu apa? Banyu nang ada di masjid kolam. Nah maka banyu itu banyu musabbal, banyu yang disediakan untuk khusus berwudu ya kah?
Ada maginanya betulis tempat wudhu. Nah berarti karena keadaan tulisan tadi menunjukkan itu khusus wudhu. Berarti kada boleh mandi. Itu musabbal. Mungkin kita jarang di situ. Nah jadi memandang di sini tempat makruh balabi yaitu pada bukan air musabbal, air yang disediakan untuk khusus wudhu. Samun di masjid atau di langgar itu dikatakan banyu kurang atau banyu wakaf, ya kah? Nah itu jangan berlebih kita. Nah, jadi banyu saurang nih, memakai kita banyu rumah saurang, memakai, maka hukum memakai lebih daripada 3 kali tadi makruh. Wa amma fihi, adapun banyu pada musabbal, sudah kita tahu pengertian musabbal tadi banyu yang disediakan khusus untuk wudu misalnya. Faharamun, maka itu hukumnya haram. Nah jadi apabila banyu nang disediakan atau banyu masjid kita secukupnya, ya kan? Secukupnya, yakni 3 tadi, jangan sampai lebih. Maka amun lebih haram. Ini di sini disebutkan. Sama banyak musabbal. Yang mana musabbal nih, ibatakan kiasan musabbal seperti di urang aruh. Yalah. Nasi itu disuruh untuk dimakan di situ. Yalah. Nasi itu disuruh untuk dimakan di situ. Maka kan kata-kata apa? Ampun rumah bila sudah tapintang kan apa bahasanya, ya kah? Bila sudah ada jadi hadapan, hantam aja sudah. Nah kayak itu. Ini pertanyaannya, andai kata kita sudah makan di orang aruh, sudah makan di orang aruh, sudah makan di rumah, makan sudah kita di rumah, maka setelah orang aruh, ada kau lagi parutnya kada muat. Pertanyaannya, bolehlah kita tanpa izin ampun rumah membawa tadi? Karena kan memang disediakan untuk kita, ya kan? Untuk kita makan. Tapi yang disuruhkan makan di tempat. Jadi mau memandang kayak itu, maka kada boleh memakai. Kada boleh nasi iwak tadi dibawa boleh ke rumah. Karena memandang musabbal disediakan untuk makan pada rumah itu. Nah, itu boleh. Sama, kan disediakan kesan kita di hadapan kita. Mau unjuk kalahin Pak. Nah, aku kada memakan juga aja pemakalai, ikan aja makan. Maka sudah tunggu piringan, nasi sapiring, iwak sapiring. Nah, maka tetap kada boleh, karena kita ada hak, kita cuma diizinkan untuk memakan, tidak diizinkan untuk memberiakan ambil apik. Maka mau banget nih, mau banget apa makan? Mau, nangga itu mau. Perkara nangga itu mau kita tanpa sadar. Nah itulah. Lain jat nang pohon. Amun pian kadal memakan, unjuk kadal kasih to. Nah, itu kata Bapak, kain aja ada aja berakat pian. Nah, itu alhamdulillah. Ya kan? Alhamdulillah. Jadi andai kata ada di beberapa orang jangan betagih jum beri supan mendara, ya kan? Dan perkara saruan. Kita harus pandang kalimat orang namanya ruwi supaya tapik. Kayak apa? Orang besaruan, oi jampun rumah, padahi abahikam, malam ini mahawo di rumah si A. Nah jadi
Si abah tadi berarti abah aja yang dapat saru. Jangan hendak bawa-bawa anak. Jangan hendak bawa-bawa anak. Lain kata-kata nih sarumahan di saruani. Nah itu tasaraha. Hendak sarumahan hatulak ada bapak. Ini dibawa minanto, dibawa saraban, dibawa. Nah itu tuh misalnya. Nah jadi ini bukan perkara nasi sapiring, tapi kita dipanggil kakak ada disarui kakak ada, itu masalahnya. Bukan masalah nasi sapiring. Cah, aku nasi sapiring kau aja menukar, bukan masalah kayak itu. Tapi hukumnya tuh nah kayak Pak, kita mendatangi saruan nang kita kada disaruani. Itu biasa mau terjadi juga nang kayak itu di orang maulid. Nang kayak apa di orang maulid? Ini nang mau terjadi yaitu di orang maulid nang sanja akan aja bang gitu mau kita ngomong tuh kah ada aja nang kawan kita ke orang arus itu tuh ke orang maulid situ ada sarwi aja ada papa aja nah bujur ya ada papa nasi sapiring ya ada papa tapi hukumnya kita hak adalah hak kita itu ada haknya. Nah kan kita harus hati-hati. Hadirin hadirat keluarga rahimakumullah. Jadi perkara menegak kali tadi hukumnya sunat. Apabila balabi banyu pribadi hukumnya makruh. Apabila balabi banyu orang hukumnya haram. Nah itu aja. Imbanya pangnya. Wa tarusakan wa yakhudhu syaku dan mengambil oleh orang nang ragu. Dan dia kata ragu bil yakin dengan yakin. Fa idza syakka hal ghassala salasan au isnaini akhadha bi aqali wa ghassala al ukhra. Apabila ragu-ragu orang, ragu-ragu apakah membasuh ia 3 kah 2 kah, maka mengambil ia nang sedikit dan membasuh lagi nang lain. Itu andai kata ragu-ragu. Ini asal masih di dalam lingkup gawian itu. Amun sudah selesai jangan diulangi lagi. Maksud selesai sudah berdoa. Itu kan sunnah juga berdoa. Itu jangan diulang-ulangi lagi. Dan andai kata kita selesai. Nah, andai kata selesai, sudah kita apa tadi? Basuh batis. Maka kan kesunatannya sudah tadi 3 kali ya kah? Maka kesunatannya yaitu kita membaca doa. Nah, berdoa juga ya kah? Berdoa. Apa doanya? Wa huwa mustaqbilul kiblati rafi'an yadaihi ilas sama. Walhal ia menghadap kiblat. Jadi doa itu paling afdal menghadap kiblat sudah. Menghadap kiblat. Dan apapun perkara, mengaji kah, bacaan kah, itu sudah menghadap kiblat. Bahkan jangan kita biasakan kita berhujur tujuh ke kiblat. Nah kan mau oleh orang berhujur ke kiblat, kan adabnya itu kurang. Nah, adab kita kurang apabila kita berhujur ke kiblat. Jadi menghadap kiblat, keadaan mengangkat tangannya kepada langit, berarti angkat tangan. Nah, angkat tangan. Apa doanya? Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawabina waj'alni minal mutatahhirin waj'alni minal mutatahhirin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ini di sini. Aku ada apa aja nih tuh, nang mana pian apa, nang terbiasa ya kah? Saja nang mana pian terbiasa. Nang artinya naik saksi aku bahwasanya tiada Tuhan sebenarnya yang disembah melainkan Allah,
dan tiada serikat bagi Allah, dan naik saksi aku bahwasanya Nabi Muhammad itu hambanya dan rasulnya. Ya Allah, jadikan oleh makan daku daripada orang-orang yang taubat. Nah, jadikan aku daripada orang yang taubat. Karena taubat minaz zambi ini nih luar biasa. Jangan putus asa kita daripada rahmat Allah, meskipun dosa banyak banget. Karena rahmat Allah, ampunan Allah lebih ganda daripada dosa kita. Nah, bahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni seluruh dosa terkecuali disekutukan Allah ketika meninggal. Maka bila meninggal dalam keadaan menyekutukan Allah, maka orang tadi kekallah di neraka. Na'udzubillah min dzalik. Tawwabin, yaitu orang-orang yang taubat. Taubat ini bermacam-macam. Taubat dari dosaanmu, ya kah? Meskipun kita sehari alhamdulillah kada tagawi dosa, tetapi tetap kita disuruhkan mengucap astagfirullahaladzim. Ya kah? Kalau aku ini misalkan ada terkadang perasaan kita, aku kadang mau gaya dosa, gak sana istighfar. Merasa nang kayak itu tuh diistighfari. Merasa kan masa berarti kan bahaya itu penyakit hati. Itulah. Amun urusan lawan Allah, bertaubat, menyesal, mencita-cita kada hendak lagi mengulangi dan mengqadha, ya Allah. Mengqadha maksudnya dari kata sembahyang, diqadhanya. Tapi amun urusan lawan makhluk ditambahi mengembalikan sesuatu nang dizalim. Hadirin hadirat keluarga rahimakumullah. Waj'alni minat tawabin, waj'alni minal mutatahhirin, dan jadikanlah olehmu akan daku daripada orang yang selalu bersuci. Karena alangkah bagusnya kita ini pada bapak pagatan wudu. Andak kuring bagus bau. Nah, itu bagus banget lah. Bagus banget. Subhanakallahumma, maha suci engkau ya Allah, wa bihamdik, dan dengan segala pujian. Asyhadu an la ilaha illa anta, naik saksi aku bahwasanya tiada Tuhan sebenarnya melainkan engkau. Astaghfiruka wa atubu ilaik, aku beristighfar akan engkau dan bertaubat aku akan engkau. Benar? Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Itu tetap dibuatlah adab-adab doa yang sebagaimana doa itu kan disuruhkan dimulai dengan alhamdulillah, ya kah? Dan salawat diakhiri seperti itu juga. Jangankan kita, aku juga mulai kakanak, memang ditulisannya kadada nang salawat, alhamdulillah, salawat diakhiri dengan salawat, alhamdulillah, memang kadada paribasa di pelajaran kita bahari. Tetapi itu kaitannya dengan tata cara berdoa. Kan sudah tahu kita tata cara berdoa, dimulai dengan alhamdulillah dan salawat, diakhiri dengan alhamdulillah dan salawat. Nah itu nyar pusut, ya kah? Nyar pusut. Imbah membaca tadi wa qiraatu surati inna anzalna, dan membaca surah inna anzalna sampai habis. Itu sunnah. Nah, itu berapa udah malam ini, yaitu 3 dan menambah dengan doa tadi. Imbahnya pulang, seterusnya wal muwalat, hukum sunnah aja sini, muwalat lah. Sunnah muwalat, pengertian muwalat di sini yaitu wa yu'abbaru anha bittatabu'i wa hiya alla yahsula bainal udwaini tafriqun katsirun bal yutahhirul udwa ba'dal udwi
bihaitsu la yajiful maghsulu qablahu ma'a i'tidalil hawa'i wal mizaji waz zamani. Mualat, pengertian mualat yaitu berturut-turut, karena itu asar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah manggawi nang kaya itu. Nah, Rasulullah hukum sunat. Jadi andai kata ada pemualat, Pak, sahlah wudunya, sah. Ini misal membasuh muha 3 kali sudah kerannya habis. Cari keran yang lain habis. Wah, berangkat saya menuju langgar situ, basuh tangan. Hendak membasuh ke kiri, habis. Kemana pulang mau liling cari langgar, basuh tangan kiri, habis pulang. Sampai sepenuhnya paribasa makna buah langgar. Satu masjid sampai ke batis kiri ini membasuh. Sahlah wudhu kita, itu sah aja, itu kada mualat benar. Makanya hukum mualat ini hukum sunnah, ya kah? Sunnah. Selama ketika kita mencari banyu itu kita kada manggawi nang membatalkan, ya kah? Amun manggawi nang membatalkan sambil bakantut di jalan, esa. Nah itu misalnya tandai kata aja, bolehlah membasuh muha banyak mencari banyu karing mudah, karing. Apa? Muha tadi hanya mencibok nih misal, hanya basuh tangan, hanya apa? Boleh. Berarti kada pakai mualat. Nang mualat ini yaitu kaina di sini dibadahkan bagi hak orang nang kadada sahibut darurah. Bukan wudu sahibut darurah. Sahibut darurah seperti orang salisil bau. Itulah. Sunnat mualat diiktibar dengan kata-kata mualat tadi bitatabu'i, dengan berturut-turut. Berarti bab turut-turut, jangan terpisah lawas. Waya dipenisi mualat, pengertian mualat alla yahsula, bahwa tiada hasil bainal udwaini, antara 2 anggota. Maksudnya anggota pertama kepada anggota yang kedua, basuh muha kepada basuh tangan. Napa nang kada hasil? Tafrikun katsirun, oleh perpisahan nang lawas. Itu. Nah, berarti mamunis lawas ini bal yutahhirul udwa bainal udwi, bahkan membersihkan atau bersuci ia akan anggota sesudah anggota, bihaitsu la yajiful maghsulu qablahu, dengan sekira-kira tidak kering oleh nang dibasuh sebelumnya. Nah, berarti membasuh muha masih ada basah muha, basuh tangan, berarti itu mualat aja, masih mualat lah, mualat aja. Tapi di sini disebutkan ma'a i'tidalil hawa wal mizaji waz zamani, beserta sederhana cuacanya sadang-sadang haja. Kan beda cuaca panas lawan cuaca dingin, ya kah? Nah, bakal bila cuaca panas, mudah talakas kah karing di awak. Nah, bila cuaca dingin, mudah talakbat karing awak lah, basah di awak ini. Nah, itulah ma'itidalil hawa, beserta sederhana cuaca. Wal mizaji, beserta sederhana apa yuk tabiat badan, ketika ada garing. Kan beda mungkin antara orang nang panas awak lawan nang kada, ya kah?
talakas nang panas lah, hilang banyune. Nah itu kan, itu. Jadi beserta sederhana yang dipandang. Wazamani, dan masa di siang hari kah, di malam hari kah bauduknya. Nah itu. Jadi selama tidak kering tapi dengan syarat sederhana tadi, maka itu dinamakan masih muwalat. Amun kada sederhana pang misal awak panas, cuaca panas, dan di siang hari, maka bebaya imbah baudu hendak menuju kepada asalnya membasuh tangan, hendak menuju kepada membasuh kepala, paribasa sudah karing tangan, tetapi memandang keadaan tadi, yaitu cuacanya kurang baik, tabiat kita panas, zamannya masanya di siang hari, maka tetap itu nang dipandang tadi tiada hasil dengannya oleh perceraian nang lawas. Berarti ke situ bukannya percaya, berarti ada lawas, memandang lawas ini adat nang kayak adat. Nah ya dikatakan lawas, berarti amun ibutan basuh muha langsung kayak ini tangan, itu kan dikatakan lawas ya kan, atau bina hinak dahulu basuh tangan, itu kan dikatakan lawas. Nah dikatakan lawas ini adat takuni kebanyakan orang itu lawas kah kada. Makanya ada kata-kata al adatu muhkamatun, bermula adat itu dihukumkan. Hadirin hadirat keluarga rahimakumullah. Nah ini kan perkara sunnah kita, ya kan? Perkara sunnah muwallah. Wa idza sallasa fal i'tibaru bi akhiri ghaslati. Apabila inya maniga kali, maka nang dipandang yaitu akhir basuhan. Berarti akhir nang ketiga. Itu ngarannya menuju kepada yang pertama pulang, yaitu membasuh sesudahnya. Berarti itu muwalat ngarannya ya kah? Muwalat. Jangan ditetambahi. Terus. Wa innama, dan hanya saja tundabul muwalat, disunatkan akan muwalat. Muwalat berturut-turut, hukumnya sunat, berarti asal hukum muwalat sunat asal hukum. Makanya kita perlu tahu asal hukum, sunatkah wajibkah. Yang wajib itu asal hukum membasuh pertama, itu wajib. Muha iza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum, itu asal hukum sunnah. Manun 3 kali asal hukum wajib membasuh muha, tapi manigali-kali hukum sunat. Nah, ada di sini asal hukum muwalat yaitu sunat. Nah, dipada siapa sunat? Bi ghairi wudu'i sahibid darurati, pada bukan wudu orang yang mempunyai darurat. Nah, pada wudu orang yang tidak mempunyai sahibud darurat. Nah, sahibud darurat seperti orang salisil baul kah? Salisil baul itu nang selalu tercicir. Kami titik, kami. Maka maulah nang kayak itu. Tahu obatnya adalah pembakalan tetap. Nang supaya ambil nang kayak itu kan kira-kira ada ya kalau menghakun kita berobat. Nah maka amun andai kata kita tuh nang kayak itu, naudzubillah, malah itu sesuatu musibah. Tapi amun kita dengan ridha menghadapinya, maka itu sesuatu penghapus dosa kita. Ya kan itu satu ujian tak berat pada ibadah nang orang lain. Orang lain nyaman. Bapak bergeraknya kan di bawah kami nih. Lingis sudah. Bapak bergerak titik pembakalan. Cium hancing. Nah,
Berarti itu kami. Ya kan? Kami. Pun dicium. Tapi batal ya wudunya nyata sudah. Kalau kada wudu pangle kada batal aja pembakala kada batal mbak kami berdiri tak kiri kita tak titik kan. Nah maka itu orang itu kan banyak berjalan titik maulah kira-kira mau nangka itu ngarannya salisil baul. Caranya nang kayak apa kita itu dikapasi. Nah dikapas di palistari aja lagi pembakalan. Nah di palistari. Nah itulah kayak itu kita berwudu nang kayak itu bibinian sama aja. Nang kayak apa bibinian istihadah. Nah kan nang kayak apa istihadah 15 hari sudah haid. 16, 17 aku haid. Ya kada. Kan sudah kita tahu haid paling lakas seharian sama laman. Kebiasaan 7 hari 7 malam, 6 hari 6 malam ya kah? Paling lawas 15 hari 15 malam. Nah itu bagi orang yang baca rurutan kah? Carurutan tuh tanggal 1 keluar darah, tanggal 2 keluar darah, tanggal 3 keluar darah, tanggal 4 bersih, tanggal 5 bersih, sekali tanggal 6 keluar pula. Nah maka itu perlu tahu buan bibinian naik hitung waktu keluar tuh berapa jam sampai kada 24 jam selama 15 hari itu kira-kira sampai. Maka amun sampai itu ngarannya darah haid. Ada bisa sampai yang ini pandang tradisi kita adat kita aja adat bibinian lain kita pembakalan karena kita kan udah mau haid. Nah itulah pandang kayak itu. Oh bersih aku 4 hari sampai hilang. Soalnya itu 2 hari keluar pulang. Nah itu berarti pandang dulu kayak Pak muasalnya. Itu berarti ngarannya satu apa nang menghalat 2 hari itu ngarannya andai kata kada sampai hilang ada apa-apa. Tapi ngaran kita kada tahu ya boleh. Jadi andai kata tradisi nang kayak itu tahan dulu rasakan. Nah itu cakap tahu gitu ya boleh ada sembayangan cakap tahu pembakalan. Tapi kalau bersih tuh pang kita nenek periksa udah di dalam dengan kapas kalinya ada tuh bang. Nah itu kalinya baca rurutan ke orang carurutan lah cacel itu ngarannya caruritan ke pembakal barang aja lah pokoknya nggak itu tuh. Dapat tuh perlu tahu juga 15 hari sudah haid dah 16 keluar 17 keluar itu istihadah ngarannya. Nah itu istihadah ngarannya perlu juga kita tahu ya kah siapa tahu seorang lalakian ini butuh lapangan terbang ya lah butuh lapangan terbang aur haid asa ada kawaju aja aur haid. Nah pada itu ada haid itu istihadah. Tandai kata terjadi kayak itu atau mau harus tercicir mau lah yuk pipin yang tercicir kira-kira mau napang ada orang lah ini orang keluarga ulun juga hendak bepergian itu sitin menukar pampres orang tua pembakalan. Kenapa aja aku aja mau kada karasaan tercicir daripada pacang mobil orang bau hancing baik-baik aku berpampres aja. Nah itu kan berarti mau ya kah. Nah tandai kata fakta kayak itu ketika hendak sembahyang ambil kapas jangan langsung bener apa ngarannya nang masih haid tuh bener pak apa rahman ngarannya subtek nah subtek jangan langsung subtek tapi ambil kapas tabali lubang buayanya tapi jangan tahu ke dalam kalau ada kau mengeluarkan tapali hanya disubtik. Nah kan kayak itu dipampani dulu lubang. Nah itu kan maka itu nah tadi bagi kita nang kada papa sunat haji hukum mualat amma huwa adapun dia bibinian dia orang nang mempunyai darurat tadi tak cicir tapi ada tanda lah nang tak cicir
Fal muwalatu wajibatun, maka muwalat hukumnya wajib bihaqihi pada hak orang nang mempunyai darurat tadi. Kan setiap nang keluar tuh pasti ada ciri, manika pasti ada ciri. Ada mau mani keluar tanpa ciri. Nah makanya kan ada perkara mazi wadi mani, ya kah? Mazi wadi mani. Mazi sahwat meningkat tetapi kada sampai mencurat, dicium kada bau hintalu atau adunan kah. Nah kan cirinya berarti mazi ini toh. Wadi imbah pekerja berat, cium kada ada nih pembakarannya. Andai kata kita anak meneliti supaya kada lepah mandi, udah mandi pulang diteliti lain mandi. Ini bisa maulah, memang mau keluar, tapi tidak terlepas nang mewajibkan mandi itu harus 3. Mencurat, nyaman, bau adunan. Amun kada ada titik sudah mencurat kada, nyaman kada, cium, oh bau adunan pembakalan. Nah itu wajib mandi. Cium, oh hancing, berarti bersuara. Cium, oh kada ada bau, berarti tasarah aja. Hendak mandi, hendak kada. Nah intinya cirinya pasti ada alamat, ya kah? Emang kada ada alamat, ayo ting kejangan. Ada aja bila kada alamat, ayo ting. Orang palsu, ya kah? Nah, hadirin hadirat keluarga rahimakumullah. Adapun hukum muwalat, maka wajib pada hak seseorang tadi nang sahibut darurah. Wa baqiya lil wudu'i sunanun madhkuratun fil mutawwalati. Dan tersisa bagi wudu ada sunat-sunat. Nah, ngapa salah satu sunat yaitu italatul ghurrah. Ini dalam kitab-kitab yang tinggi aja sidin. Nadhkuratun fil mutawwalat, yaitu disebutkan pada kitab-kitab yang tinggi. Napa? Salah satunya italatul ghurrah wa tahjil, yaitu memanjangkan ghurrah dan tahjil apa? Yaitu muha dilabihi membasuh. Tangan dilabihi membasuh. Batis dilabihi membasuh, jangan ingat siku aja. Karena ingat siku itu batas wajib, nang sunnahnya balabih. Bahkan namun di dalam kitab At-Taqriratus Sadidah disebutkan kesunatannya itu sampai kakatiak. Membasuh tangan nih sampai kakatiak. Kenapa? Malaran dah kita mengurangi bau bau katiak. Ya kalau apakah lagi hendak berjemaah ada nyaman-nyaman daulah nanti higa bau masam nah dikurangi juga, tapi itu perkaranya bagi lalakian ya kalau nang tawa di tempat umum ya kah. Tapi amun bibinian jangan juga hendak nang mengamalkan sunnah itu nang sampai kakak katiak. Kalau ada nang melihat acil berbulu jebu katiak, nah itu kan ada tempatnya, yaitu sunnah memanjang menganuakan basuhan, menganuakan tangan balabi, menganuakan batis balabi, itu sunat. Karena ujar Nabi, antumul ghurrul muhajjalun yaumal qiyamah min atharil wudu. Kalian itu ghur muhajjalun, yaitu pada hari kiamat daripada bekas wudu, berarti bercahaya. Muha bercahaya, tangan bercahaya, batis bercahaya. Meskipun kita di dunia awak hirang, tetapi karena Allah Ta'ala bahasanya awa maminan duwi kita, biar kan masih ngingkir, ya kah? Tetap awa maminan duwi kayaknya. Bukan Allah Ta'ala kalemah, kada itu paribasa. Sebabnya, alamatnya ini orang nang baudona alamatnya. Ini alamatnya orang nang malabihina. Nah itu. Nah itulah sunnah kita kayak itu. Berlebih, jangan pas-pasan. Dari biasa muha ya kah? Sampai ke telinga nah. Jangan samantang beudo sampai ke telinga.
menyapu telinga kada lagi, ya kan? Jangan juga tetap, nah, ya kan? Dan ulun mengulangi akan masalah telinga, jangan kayak ini ya kan? Nah, sunnah imbai karena perkara mengulangi akan menganan mengiri itu bagi nang kada kawa diimbayakan. Apabila kawa diimbayakan, imbayakan. Basuh tangan kaulah beimbai, kada kawa. Basuh batis kaulah beimbai, kada kawa. Nah, maka sunat mendahulukan kanan. Amun nang telinga kawa, berarti jangan. Maka aja ada 3 cara aja pembakalan, 3 cara aja. Kan ada juga no. Ya kan? Kanan kiri, kanan kiri, kanan kiri. Untung kan apa? Kanan kiri oke, apa? Nah, ada juga kiri, apa kanan kiri. Nah, nang bujurnya apa nang sunahnya? Baimbai, ya kan? Nah, baimbai. Nah, kembali antum gurul muhajjalun yaumal qiyamah min asaril wudu. Faman istata minkum ayyutil qurratah. Siapa mampu daripada kalian bahwa memanjangkan ia akan gurrah basuhan tadi, fal yaf'al, maka hendaklah inya manggawinya. Jadi agama ada paksaan, bila kawa manggawi-gawi, bila kada kawa nah wajibnya aja. Yang intinya tunai gawian kita tadi. Nah, itu perkara sunnah. Karena ujar di Quran, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Katakan olehmu jikalau kalian cinta akan Allah, fattabi'uni, ikuti aku. Siapa yang diikuti? Yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita mengikuti sunnah Rasulullah, yuhibbukumullah, niscaya Allah taala cinta kepada kita. Tanda berarti kalau kita simpulkan, tanda orang yang cinta kepada Allah yaitu tandanya mengikuti sunnah Rasulullah. Berarti bukan sekadar perkataan cinta Allah, cinta Rasulullah, sembahyang kada. Itu bukan cinta Allah, cinta Rasulullah. Nah, mudah-mudahan kita selalu diberi taufik hidayah oleh Allah, kawa melaksanakan sunnah-sunnah, melaksanakan wajib, dan dengan ikhlas diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya kira guys itu ulan banyak minta maaf, minta ridha, minta halal. Sirin Nabi wa alin Nabi bisil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana na'budu wa nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya Allah rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina nabiyina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa rizqna fahma innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma aghnina bil 'ilmi wa aqrimna bil hilmi wa zayyinna bit taqwa wa jamilna bi 'afiyati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.